wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih banyak ulun sampaikan kepada pimpinan majelis, guru kita Tuan Guru Hendra beserta ibunda beserta keluarga. Terima kasih atas kesediaannya yang telah mengundang kita semua dan memberikan waktu dan kesempatan kepada ulun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, salasun man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira wa adkhalahul jannata birahmatih. Kata Nabi, ada 3 macam perkara yang mana 3 ini kalau kita miliki maka hisabnya digampangkan oleh Allah. Kita ini kalau masuk surga lewat jalur hisab tipis harapan hendak langsung ke surga, karena amal kada banyak, dosa ada nang masih bertahan. Tapi ada 3 amalan supaya hisabnya gampang, dosa diampuni Allah dan masuk ke dalam surga dengan rahmatnya. Kita ni seberataan masuk ke dalam surga itu dengan rahmat Allah. Cuman orang yang mendapat rahmat Allah, inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Ternyata orang yang dapat rahmat Allah adalah orang yang senantiasa berbuat kebaikan. Maka itu kita kada boleh putus asa mengharap rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada pernah putus asa mengharap rahmat Allah. Ditanamnya kelapa, ditanaminya niur, habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanam din pulang, habis matian kena kemarau. Tahun dudi tanam din pulang, habis matian kena banjir. Tahun dudi tanami din pulang, akhirnya sidin yang menanam matian. Orang bekabun sampai ke mati kada pernah putus asa mengharap hasil kabunnya. Maka kita untuk mendapatkan rahmat Allah jangan pernah putus asa. Tapi kata Nabi ada 3 macam amalan. Kalau di dalam hadis amalannya supaya selamat masuk surga, dapat jalur khusus, tidak jalur hisab, meletakkan orang alim di dalam hati kita. Karena kata Nabi, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya ada nanti umat manusia yang masuk ke dalam surga majjanan, kalau bahasa kita secara cuma-cuma, secara gratis. Kalau menurut hitungan amal tipislah hendak langsung surga, tapi ternyata langsung masuk surga, dosa diampuni Allah. Lalu sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah, siapa mereka ya Rasulullah? Kata Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama, orang yang di hatinya meletakkan ulama,
artinya dia mencintai ulama. Maka beruntung kita yang dapat meletakkan orang alim di dalam hati kita. Tapi lebih beruntung kalau kita ada di hati orang alim. Kalau Allah memandang itu orang alim, ternyata ada nama kita di dalam hatinya, maka kita mendapat pandangan rahmat Allah. Maka itu di dalam kitab Matla'ul Badrain, dalam kitab Sayrus Salikin, cerita hampir sama. Nanti di akhirat ada hamba Allah yang hendak digiring masuk ke dalam neraka. Lalu Allah menyuruh malaikat memanggil. Kata Allah, hai malaikat, coba kiau bahasa hamba yang hendak digiring ke neraka. Tanyai inya, pernah ada selama di dunia inya duduk kumpul dengan orang-orang alim? Kalau inya pernah, sudah masuk surga bersama orang alim dengan rahmatku. Rupanya setelah ditakuni, kada pernah duduk di majelis orang alim, kada pernah. Coba tanya nang kedua lagi, pernahkah sekampung dengan orang alim? Makanya kita berdiam di Kalimantan nih, di Kalimantan Selatan ini, beruntung benar kita. Banyak makam-makam para aulia Allah, banyak orang-orang alim di Banjar nih. Maka untung pian, jangan pindah lagi, apalagi pindah ke Tungkal, jangan mengalih ulun. Kenapa? Karena di sini kampungnya para ulama, para aulia Allah. Kami di Tungkal tuh ada juga, ada makam ulama yang besar, tapi itu pun titipan dari Kalimantan juga. Guru kami almarhumlah Ki Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Negara, sepupu sekali dengan abah guru Tuan Guru Ki Haji Muhammad Bakhit Barabai. Titipan dari sini juga, bakaramat juga orangnya. Di sana ada lagi nang terdahulu pada Sidin, Datuk Sapat Syekh Abdurrahman Siddiq, titipan dari Kalimantan juga. Untunglah dua ini ada di sana, sehingga kami juga punya mutiara yang berharga di dalam tanah. Ada juga imbangannya. Maka kita beruntung yang sekampung dengan orang alim. Rupanya inya kada pernah sekampung. Tanya lagi, pernah dak makan tak imbai awan orang alim? Kalau inya pernah makan tak imbai dengan orang alim, maka dosanya diampuni, masuk surga dengan rahmatku, kata Allah. Makanya ulun paling suka makan sehidang dengan orang alim, apalagi waktu lapar. Karena ulun tahu orang alim kada banyak makan, ulunlah yang mengguhitnya. Ulun kadang-kadang puasa, mengambil puasa putih 3 hari berturut-turut. Sekalinya hari terakhir malah dibawai kiai tulak undangan. Sekalinya tahlilan, pas berhadapan dengan Habib Ahmad bin Ali bin Habib Ahmad Sahibul Haul pada 14 Sa'ban di Pekalongan. Pas ulun tahadap awan Sidin, maka di sana kalau makan sehidang asli memang sehidang, memang nasi di dalam talam itulah bercampur, beraduk dengan lauknya. Pikir hati, terus puasa atau makan, makan atau puasa. Tapi pikir ulun, puasa kapan-kapan bisa, tapi makan sehidang dengan beliau ini payah-payah. Mungkin kesempatan kada datang 2 kali. Ulun makan, biar nanti kalau ditanya pernah dah makan sehidang dengan orang alim, inilah jawabannya. Rupanya kada pernah juga makan sehidang dengan orang alim. Tanya lagi yang keempat, pernah dak mencintai orang alim, senang dengan orang alim? Rupanya kada juga. Inya kada tahu di orang alim, inya tahu gawinya tupang. Lalu tanya lagi yang kelima, pernah dak mencintai orang yang cinta dengan orang alim? Makanya ulun senang datang ke Banjarmasin ini, senang datang ke Kalimantan, senang. Kenapa? Karena ulun yakin nang hadir ini adalah pencinta tuan-tuan guru nang terdahulu, pencinta abah guru sekumpul. Jadi ulun mencintai pian, maka pian mencintai Sidin. Di sini mudah-mudahan tak masuk. Makanya ulun bila diundang ke Kalimantan,
ulun kada merasa orang Kalimantan mengharap berkah ulun kada, tapi ulun nang mengharapkan berkah di Kalimantan ini. Saya datang ke Kalimantan, bukan orang Kalimantan yang berhajat dengan ulun, tapi ulun nang berhajat dengan berkah nang ada di Kalimantan ini. Kenapa? Karena di sini adalah gudangnya orang-orang alim. Bukan saya memberi berkah, tapi saya datang mengharap berkah. Saya datang jauh, Bu Ai, 2 kali naik pesawat, bilang bertaruh-taruh ngalih hai takutannya, bilang sampai ke ujung Bumbunan takutannya. Siapa yang kada takutan? Tapi saya mengharap berkah. Belum transit lagi, sampai 7 jam transitnya. Takalap ulun, taguringan ulun di bandara tuh. Sekali tebuncalak mata, mencigir batis bebini di hadapan ulun, maka putih mempilak bungas pulang tuh. Ulun penasaran orang ni beinderuk apa bisilawar. Ulun angkat pandangan ke atas, belum dapat jawaban. Sampai ke Hintuhut, belum dapat jawaban. Angkat lagi paling 2 jari pada burit, hanya dapat jawaban bersilawar handap sidin. Ulun di belakang, ya Allah bingung metihi dosa ganal kada diitihi sayangannya. Besar perjuangan kesini besar, bulik pun besar perjuangannya, tapi kenapa ulun datang sana milih pun, tapi saya mengharap berkah sempian, karena sempian pernah bertemu dengan Tuan Guru dan pernah mencintai, maka ulun menghormati pian seakan-akan menghormati Tuan Guru di masa lalu. Nah disinilah sangkutnya, pada akhirnya digiring bersama orang-orang dengan Abah Guru sakumpul, dengan Syekh Datuk Kalampayan dan seumpamanya. Amin Allahumma amin. Lalu Nabi ngasih amalan. Ada 3 macam amalan supaya hisab gampang. Masuk surga dapat jalur khusus, bukan jalur hisab. Pertama, tu'timan haramaka, kau beri kebaikan kepada orang yang kada pernah baik awan kita. Orang tu kada baik awan kita, tapi kita tetap baik awan orang. Artinya taburkanlah kebaikan kepada semua orang. Bersikaplah baik kepada semua orang. Walaupun inya kada baik, kita tetap baik. Seperti tanah, berbuat baik kada mandang-mandang. Ampa'hum linnas. Man zalamaka, kau maafkan kalau las kada baik, jangan. Berarti sama pada kada baik, cuman bedanya tadi lo orang aja pernah membalas. Orang kada baik dengan kita jangan dibalas. Balas kada baik, apabila dibalas sama kemudiannya pada kita kada baik. Dan kalau membalas biasanya selalu talabeh. Ada kisah kawan ulun, orang ni bersampan kelutok masuk ke sungai-sungai, jadi mahadang banyu pasang, bergantung kelutok di tangga jambatan, mahadang banyu dalam. Musim durian, sidin duduk membuka durian di kelotok tadi, duduk becongkong. Sekali makan durian datang kelotok berikutnya, numbur burit kelotok sidin, tajungkang sidin, tekipai durian di tangan, sarik sidin, kada bemata kaji sidin. Ambilakannya kulit durian tuh, kerukutakannya ke muha orang tuh. Kata orang, kenapa Pak kau kerukutkan kulit durian ke muhaku? Ujar sidin, biasalah Pak, kulit sama kulit bahantam, tapi kan lain kulitnya. Yang satu kan kulit durian, satu kulit muha. Orang buat salah cuman kelotok lingsak, sekali membalas kita muha kawan rakai. Maka kita nih jangan berbalas-balasan. Uja guru ulun nang bagus kita tuh, bila orang tersalah maafakan aja. Kita jangan membalas salah. Artinya selalu kita berbuat apa nang disukai orang, jangan berbuat apa nang kada disukai orang, aman toh. Laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini, bini jangan berbuat apa nang kada disukai laki, aman.
Apa nang kada sukai laki, bini kada boleh membanding-banding laki seorang awan laki tetangga. Laki tetangga itu hanya setahun berkeluarga sudah menukar Honda, menukar kendaraan NMAX. Nah, inya 5 tahun dah berkeluarga, jangankan Honda NMAX, Honda Remake kada tertukar. Apa-apa abahnya dia tuh begawi ganal pegalangan, tapi Honda Remake kada tertukar. Coba lihat orang tuh menukar Honda NMAX itu rawan kecelakaan. Panci takipai ke tengah jalan, coba aja tersinggung lagi pian. Nah, bapak-bapak kayak itu juga jangan berbuat apa nang kada disukai bini, apa nang kada disukai bini. Laki kada boleh memuji, kada boleh memuji wanita lain di hadapan bini seorang. Kada boleh rawan kecelakaan, mangkok liwat terabang liwat lelungkang. Hati-hati, puji aja mun hendak memuji, puji bini seorang aja. Bilang awan bini kita, deng indahnya bulan tak seindah wajahmu, padahal kadapnya minta ampun. Ini bini orang nang dipuji dia degawian lo kok. Makanya Bu Ai, apa kesukaan Pak Ai, kesukaan bini turuti aja. Bini hendak bertukar baju seragam, marah tukarakan. Bini hendak bertukar galang, tukarakan. Bini hendak bertukar kalung, tukarakan, asal ada duitnya. Begitu pula ibu-ibu, napakah hendak laki turuti. Laki hendak minum kopi, ulah-akan. Laki hendak makan limping akan. Laki hendak kawin pulang, pikirkan. Nyamanan dinya sakit di sempian. Jadi kita nih kalau selalu berbuat apa nang disukai, jangan berbuat apa nang kada disukai, maka aman, hidup aman. 3, 2. Nang ketiga, yang ketiga amalannya supaya hisab gampang, masuk surga dengan jalur khusus. Yang ketiga, watasiluman kata angka, engkau pererat tali persaudaraan kepada orang yang memutuskan bersaudara dengan kita. Jangan sampai putus tali persaudaraan. Hidup jangan sampai kada akur. Hidup harus saling harga menghargai, hormat menghormati. Beda pendapat biasa, tapi jangan pecah belah sebab beda pendapat. Pemilu penting, tapi menjaga kerukunan jauh lebih penting. Hidup jangan basasarikan, hidup jangan bemarah-marahan. Orang kalau selalu marah-marah, kaina kada peingatan. Kata kawan ulun, tanda-tanda orang beisi bini penyarikan mesti kada peingatan. Maka lihatakan aja kina bila ada tinggal kunci, asah ada tuh bininya pemamayan di rumah tuh. Makanya Bu Ai hendak laki peingatan jangan disariki, laki nya kada peingatan lagi behendak uja kawan ulun bukan ulun tapi asa iya juga sako. Ada pang kisahnya nang bini penyarikan, laki kada peingatan. Orang dari Banjar juga berkisah. Jadi ini malam ini ulun bulikakan ke Banjar pulang. Nang laki ini ketujuh tulak ke pengajian basa pida tinjak, maka kada suah tertinggal payung, kemana-mana payung dibawa terus. Kada tahan kehujanan kayak ulun juga, ulun kada tahan kada kehujanan. Ini gerimis takutan banget ulun. Karena gerimis kena bisa meriap dingin menek kepala kada tahan ulun. Jadi ulun di kampung tuh bepayung ulun, payung tuh nah besangkut di kendaraan tuh. Kemana aja tulak payung dibawa, panas ke hari ulun bawa terus sampai ibu-ibu bertakun maisat di hari panas kenapa payung dibawa. Julun suka-suka ulun lah payung-payung ulun, hunda-hunda ulun yang nukar ulun, suka-suka ulun, masalah buat lo. Dapat juga aja Ustadz ini menangkap Putri Duyung sudahan. Padahal kan nyawan abut ulun bepala banget, tapi kada peduli daripada ulun kehujanan. Di motor ulun tuh payung sampai 3 betuyok, di rumah sampai 2 saking takutan kehujanan. Karena kalau kehujanan bisa garing ulun. Makanya pian bila tulak ketungkal kaina, tetamu ada kendaraan parkir ada payung begantung, tidak diragukan. Itu hunda ulun to kendaraan ulun. Bila pian menukar anggur 2 kilo apal 1 kilo sangkutakan harus itu. Nah, itu sampai ke rumah ulun. Ulun kada tahan kehujanan. Jadi nang laki ini tulak ke pengajian cikut mendayung sepeda, payung ditinggal di luar, sidin pengajian di dalam. Sekalinya bulik kada ingat di payung. Payung tertinggal bulik ke rumah bini penyarikan, jenang bini mana payung abahnya, nah tertinggal jasidin kada ingat ulun. Oma abahnya kayak ini pengajian saya ini saha sauting payung hilang kene isuk sebuting pulang aku payung ay ditukar cakap penyunyugihnya jasidin.
Mun dapat nenek aja. Coba aku takuni jenang bini dapatlah. Ingatlah apa yang disampaikan guru tadi. Jenang laki jangankan mengatakan gitu payung ulunnya kada ingat. Jenang bini napa nasib ulun nih maka dapat laki nang muda kakak ini nih. Ada sadar pada sidin tu penyarikan. Sekalinya hujan nang bini ikam abahnya isok kada boleh lagi berpayung. Ikam hendak tulak pengajian tulak aja dayung sepida tuh. Hendak hujanan kah, hendak basah kah, hendak jimus kah, hendak jinton kah, hendak gering kah, hendak uyuh kah, hendak mampus kah sekali jangan bini. Pilih-pilih mata laki memberi maras. Bukan kedua niwan bini, cuman bini ini terjagau pada laki jadi beranai si Den. Daripada cintong melatu ke dahi beranai si Den. Lebih baik ya si Den sudah sekalinya malam-malam bini berpikir maras laki ulun. Amun tulak pengajian kada berpayung, berusialah hujan, garing, uyuh ini pulang nang diurus. Baik ulun mengalah aja nang bini duit nang ada ni tukarakan aja ke payung hanyar marah ulun kada jadi menabung rupanya Pak Ai bini penyarikan tuh rupanya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang sudah telanjur penyarikan tarusakan aja nang panteng hatinya baik. Sebenarnya orang penyarikan tuh sebenarnya orangnya dermawan. Orang penyarikan tuh rata-rata orangnya pemurah. Orang penyarikan tuh rata-rata hatinya baik. Cuman sidin sarik karena sidin tuh hendak baik makanya sarik. Payung harus ditukar. Tarusakan aja pian mamai hasito jam 1 kada boleh mamai aja. Ada apa-apa mudahan laki pian jadi wali antara dua mau kada lari antara dua aja. Janang bini mun kaito tukar kanai payung hanyar. Akhirnya tulak menukar payung hanyar. Biar labat hujan ampih lagi. Nukar payung hanyar. Ini abahnya ingatakanlah ini payung hanyar jangan sampai tertinggal lagi. Bila tertinggal lagi ikam ku hukum ikam guring di luar mengawani hantu pucong maka nang laki panakutan banget di hantu pucong terpaksa tulak pengajian payung dikapit orang bebacaan hidin bakapit payung guru menerangakan hidin bakapit payung orang bersalaman kuliling payung dikapit sidin ujung payung tersangkut hidung orang kada masalah nang panting payungku selamat Jesiden ulun kada guring di pelatar kada mengawani hantu pucung sampai ke rumah payung tetap masih dikapit senang omanya alhamdulillah payung masih bakapit jenang bini kau payung dibawa sepidamu mana nah hamto tambah ungol kok makanya hidup nih jangan bermarah-marahan hidup nih bersayang-sayangan kal walid ma'al walad seperti sayangnya orang tua dengan anak orang tua sayang dengan anak sepanjang masa bila anak garing mamaknya garing tapi kalau mamak garing anaknya goreng beda ga dengan go cuman beda amun anaknya diantar ke pondok pesantren 2 hari 3 hari mamaknya kesangkalan makan keganangan di anak tadi berubuyan banyu mata nasi bakuah banyu mata kada peduli basah bantal ada tapi anak tertinggal nang memunduk tapi anak tuh nang diragap bau goreng sesalah ada orangnya datang malam nih bilang sangkal melapas anak kenapa sayangnya dengan anak tapi kalau anak dengan orang tua ndak orang tuanya garing banget ya dokter bantu doa bu ya mama sempian ini tipis harapan sembuh karena faktor usia sudah penyakitnya sudah merimbit kemana-mana bantu doa menggarung menangis telepon dang sana kumpul kalau ku mama habis umur baiknya cakapnya berdoa inya ya Allah sembuhkan mama ulun amun kau hendak mengambil juga ya Allah karenanya faktor Tuhan sudah kami ikhlas dunia akhirat baik doanya tarai kalau anaknya garing 95% gagal dalam pengobatan bantu doa bu ya bantu ya tipis harapan bu menunggu keajaiban dari Allah maka anak seikong dopang sekali berdoa ya Allah ya Tuhanku apapun alasannya ya Allah hidupkan anak ulun panjangkan umurnya amun pian nak mengambil juga ya Allah ambillah abahnya di rumah tuh nah laki itu akan mati pala banget juga saking sayangnya awan anak makanya kita nih bersayang-sayanganlah kal walid ma'al walad agar kita hidup rukun damai meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersatu kita teguh bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat lo sampaikan hari hujan labat pulang lebih kurang wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.